Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сайре дика хийла шун, мехкахой, эфире «ЛоархӀаме дош» яха программа. Тахан вай программе хьоахадергда маслахьатдара комиссе беш бола болх. Тахан хӀанз вай программа дӀайолаеш, из комиссе доакъашхой бовзийтаргба вай. Юххьанца вар ва Овшанаькъан Микаил, ГӀалгӀай Республика маслахьатдара комиссе секретарь. Иштта Абашнаькъан Тархан ва, ГӀалгӀай маслахьатдара комиссе доакъашхо. Иштта Султыгнаькъан Абабукар ва, дийша саг ва, маслахьатдара комиссе доакъашхо ва. Да, беркате долда вай вӀашагӀкхетар, Даьла раьза хилва шоана хьадахкара, тӀаккха юххьанца вай дӀадолалуш, бусалба динца вай дӀадоладеш бакъахьа хет сона вай программа, Абабукарга хургда са хаттар: бусалба дина саг вер, сага чов яр мел харца да, мел зулам да, белгалде вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Веза хинна волча Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Дала бусалба ве, кераста ве, бусалба наьха, цхьаккха сага кара ма далда из хӀама. Далла гарга дунен чу чӀоагӀа ийрча болх ба из. Дала Къуръан чу, أستعيذ بالله. Дала Къуръан чу: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما», йоах Дала Къуръан чу. Бусалба саго бусалба саг вийча, ве ле а лайна, лоӀаме а волаш, ве ле а лайна, цо из вийча, فجزاؤه, цун бекхам جهنم, жожагӀате я. خالدا فيها, цу жожагӀате чу даим хургва из. وغضب الله, Даьла эгӀазвахав цунна. ولعنه, Дала наӀалт аьннад цунна, Дала ший къахетамах гаьнаваьккхав из. وأعد له عذابا عظيما, Дала доккха Ӏазап кийчдаьд цунна, йоах. Пхи хӀаманца Дала чӀоагӀо яьй цунна, бусалба саг верах. Дала бусалба сага кара ма далда из хӀама. Адам ши воӀ хиннав, Къабил, ХӀабил яхаш. Цу шиннех цхьанне хьона гӀурба Дала къоабалдаь хиннад, цхьанне къоабалдаь хиннадац. Цу гӀурба къоабал ца даьчо, гӀурба къоабалдаьчунга: «Аз вувргва хьо», аьннад. «Аз со вувй, аз хьо вувргвац», аьннад. Саг вер чӀоагӀа ийрча болх ба Далла гарга а, дунен Ӏадала а. Дала лорадолда вай из кара долаш балех. Амин. Дала лорадолда. Даьла раьза хилва, Абабукар, баркал. Микаилга хургдар са хаттар, Микаил. ХӀанз 2024-гӀча шу дукха вайна, тӀаккха дукха хӀама я оаш болх беш, дӀадахача шера, 2023-гӀча шера мала хӀама вӀаштӀехьадаьнначун дов къоастаде, белгалде вайна. Мала болх ба оаш баьр. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда, Даьла долда бусалба наха. ДӀадахача шера, дий хьона, комиссен дикка къахьийгад, болх баьб. Ийс пхьа дӀабаьккхаб, саг герз теха нах боабаьб. Пхьа, дий хьона, ийс пхьа, дий хьона, ийс дезал вӀаший къинтӀера а баьха, цу ийс дезала юкъе, дий хьона, маслахьат а даь, машар а даь, из болх баьб оаха. ТӀаккха бытовая ссора яхаш да-кх, хьа мел хулаш дола зулам цу бытовой ссора тӀа дӀа-хьа а ховш боабаьб-кх из боабаь нах а. Цу, дий хьона, из, дий хьона, 25 дезал, дукха 25 дезал вӀаший шоайла къинтӀера а баьха, кулги а бига, моттиг а яь, иштта из болх царна юкъе баьб вай. ТӀаккха авари, ДТП оал-кх вай, цу аварех, дий хьона, машенаш, дий хьона, вӀаштӀехьа боабаь нах, дий хьона, 16 дезал, 16 пхьа цига битаб, дий хьона. ТӀаккха общей сложности ийс ижи, 16, дий хьона, 25 пхьа хул уж. Из саг вийна моттиг я-кх. А е, дий хьона, е хьалха аз цӀи яьккха ийс герзаш дӀаюха а теха, иштта герзах, иштта вешта боабаь нах ба, из Дала къахетамца хоза, дий хьона, бусалба наьха юхь а яь, моттиг а яь, лерхӀам а баь хоза, Даьла духьа хьалха а яьккха, шоай байнача наха къинтӀера а баьнна, из болх баь бусалба наха хоза юхь яь, из дов дӀадаьннад тха, дий хьона. Иштта из белхаш ба, бахача оаха баь за 23-й год, цхьан шера баь болх ба из. За 23-й год баь болх, из болх ба тха, дий хьона. А Микаил, тӀаккха хӀанз мисал дега чов хинна, из герз дӀатехар, машен дӀатохар, из ший бехке вар кхетадеш ма вий, амма из шийна зулам хьадаь вола саг, цун хьо наӀарга вагӀача тӀехьа из дов дут аьнна, дега чов хинна, чӀоагӀа вас хинна саг ва-кх из. Цу наха хьо, саг шо тӀаэцар мишта хул? Ялахь, ала дий хьона, действительно, чов хинна саг ва из. Цун низ-кхел да из, хала дале а, дий хьона, кӀезига, дий хьона, зӀамига сихвалар нийслуш, моттиг нийслу. Сихвале юхадувл тӀехьашка, дий хьона, тӀаккха дӀабахачар, аха, боккхачар, ахара кӀезига, дий хьона, хьехам, дий хьона, Даьлера йоах, пайхамара йоах аьле, дий хьона, болх ма бий, кӀезига, дий хьона, Даьла, уж бехк ма баккха, сихвеннав со, сихвалаш, дий хьона, хьахул, дий хьона. Шун бехк болаш хӀама дац, шо-м дий хьона. Тахан наха дехкад, кхоана сона даха дезий ховш дац. Сихвалца хӀама гӀур далаш, аз ца ховш аьннача хӀама сона къинтӀера долаш, моттиг елаш, дий хьона, Даьла ший духьа. ЛадувгӀаргда вай, моттиг ергья вай, Дала мукъалахь, укхо дика дар, дий, хьахьожаргва со аьле, дий хьона, хоаттар дагавоаларгва со аьле, иштта моттиг е болх бе, дий хьона, кӀаьдлу из, бусалба наьха догмаш кӀаьда ма дий, дий хьона, кӀаьдлу уж, дий хьона. Ну, действительно, чов яь саг, дий хьона, эгӀазвахе хул, сихвале хул, вале а веце, хӀаьта а шуьйта кӀезига кхетаргволаш къамаьл дӀа ма динге, хьа меттавоагӀа из, хьа меттавоагӀа из, дий хьона. ХӀанз, амма аура хов ма дий царна хӀама тӀа, цӀа дахац, шозза, кхозза, иттаза юха даха дезаш нийслу вай шун цу моменте? Дера нийслу. Пхезза даха дезаш нийслу, иттаза даха дезаш нийслу. БӀарчча шера, дий хьона, го баха безаш нийслу, дий хьона. Дера бакъ да, дера нийслу. Вовзаш саг юкъе вахийта ве, дий хьона, тӀаккха, дий хьона, цун гаргало вола саг юкъе вахийта, юртара, дий хьона, тхьамада, туркхаш привлекать де, тӀаккха, дий хьона, иштта дийша Ӏалам нахага дехьа-сехьа гӀолла а дегӀе, цун гаргара нах, дий хьона, хьаорца а баьхе, бакъволу дика дар дий аьле, дехьа-сехьа нах шийна хьатӀаболабелча тӀаккха юха, дий хьона, хьакӀаьдвале, моттиг е мегаргда, цу дийнахьа дӀадоалийтаргда аз. Аз яхар дергда, шун юхь ергья аз, аьле, дий хьона. Бусалба дог хьакӀаьдлу цунна, бусалба сага-м, дий хьона. Вайнах дика ба. Да, да. Да, со, Тархан, хьога хургдар са хаттар, хьо из маслахьатдаран комиссен доакъашхо ва-кх хьо, тӀаккха цу юкъе хьона Мика яхача беса цу юкъе лелла везаш хьо, деррига дувна юкъе нийсвала везаш хала тара ва-кх хьо, хӀанз хьога хаьттача, Мика, цхьацца оагӀув белгал яр вайна, хьога хаьттача, мала хала лоархӀаш нийслу шоана цох? Хьоахаде вайна. Делахь, цунах аз фу аргда хьога, дий хьона. Тха бокъо мишта я аьлча, хӀама деха ваха саг мишта хул? ХӀама деха ваха саг, дий хьона, ӀотаӀа везаш, мо. ӀотаӀа везаш, цунга дехар де дезаш. А то они, хала дале а, дий хьона, ваханза вакъ воаш дӀа ма вуй цига. Хьалха Даьла духьа а яьккхе. Даьла духьа гӀоргва-кх аьнна нийят долаш дӀа ма болхий цига нах. ДӀадахача, дий хьона, цхьацца цу тоамаш а нийслу цигача. Хьо сенна венав укхаза, шу сенна даьхкад укхаза, аз ма дулл ма аьннадарий шуга, яхаш, иштта къамаьлаш хул. ХӀаьта оаха тхоай къамаьл дӀадаьчул тӀехьагӀа, вай гӀалгӀай хӀаьта-вета, вай эздел, гӀулакх вай долаш нах ма дий вай. Ше аьнначоа кӀезиг-дукха дехке а аьле, юха къамаьл кхыча тайпара хул. Цунах, дий хьона, тхона а кӀезига паргӀато хул из юхаваьлча а. Массадола хӀама ший ха йолаш ма дий. Из дита ха хьакхаьча еце, АллахӀ воацачоа мишта хов. Ер дита лаьрхӀа дац, хӀанз укх сахьате укхунах хӀама хургдац, кхы укхаза юха ма дувла аьле, из къамаьлаш хул дуккха а. Цхьаболчар шоай эзделца хьежжа, дий хьона, шоай гӀулакхага хьежжа, шоай деналга хьежжа, дий хьона. Делахь, Дала мукъалахь, укхунах дикадар де хьожаргда вай. Укхунах, алхьамдулиллахӀ, дикадар дергда вай. Ховргда вайна, дагавоаргва со, вежарашца, даь-вежарашца, ноанахошца, цхьацца шоай гаргарча наха дагадоаргда тхо аьле, къамаьл а де, хоза-хоза къамаьл а де, дӀаболх цхьабараш. Цхьабараш, массабараш цхьа тайпара мичаб, цхьа оамал йолаш мичаб нах. Сихлуш ба. Чов хинна волаш вола саг, дий хьона, хьавоаставала атта хилац из. Из ший ханнахьа мара хьавоасталац из. Цхьацца гаргара нах орцагӀа баьле а, даь-веший къонгаш аьле а, бокъонца дӀадаьхкача бакъ дар аьле, из дов долаш вола да, кӀезига хьакӀаьдвийца из гӀолла да, цхьа атта хулац из да. Ну, дӀавахар, аз тхьовра аьннача беса, дий хьона, хӀама деха ваха саг мо, дий хьона, Алла-балла, Даьла духьа, пайхамара духьа, тха духьа, наьха духьа аьле, дехар а де, из болх лелабу-кх оаха цига, дий хьона. Атта-м даь дац, атта-м, атта хилар, ца хилар хаьдда да. Хьога хӀама хьаде хьавена волча сага, хьога Ӏа дӀааьнна долча хӀаман хьона духьале хьаеш хилча хала ма дий из. Боккъала, дий хьона, гӀулакх де укхунах, тоам бе укхунах, къинтӀера довла, Дала вайга къинтӀера довла ма яхий. Даьла духьа хьалха а яьккхе, хьай ваха эгӀазло тӀехьашка а яьккхе, болх бе аьлча, къамаьл дича, цхьацца вар, дий хьона, кӀаьдлуш хул цу сахьате хьакӀаьдвале. Оаш яхар хьадергда оалаш хул. Цхьабараш, дий хьона, ховргда вайна, дагавоаргва со аьле, юха тӀехьашка воалаш хул. Иштта халонаш хул-м хул цига. ХӀаьта-вета вай гӀалгӀай къам, эздий къам ма дий вай дар. Хьона эздий доацаш дола къамаьлаш-м дац цар, бакъдар аьлча. Эздий доаца къамаьл вайнаьха саго дергда мичад. Дале а, деце а, тхо ца лелаш даргдолаш дац. Даьла духьа ма йий оаха хьалха лаьрхӀа лелаер, Даьла духьа я, тӀаккха, дий хьона, Паччахьо наха а, дий хьона, хьаде яхаш долаш дола хӀама хьадар а, ца деш дар долаш мичад. Цхьа кӀезига хӀама хилча, хийра сага наӀарга вахача, оаха низ къахьег. Бакъда. Из мо доккха хӀама ийца, яхаш бе човха ва. Хьай хӀаман водаш хилча, хьай эшаш водаш хилча, дий хьона, хала ма дий из. Да, да. ТӀаккха наьха хӀама деха водаш хилча, атта дац из. Ну, цун цига кӀезига атта я, хьа Даьла духьа хьа хилара, цунах долга, дий хьона, атта хет, дӀаводаш цо хет, да, атта. Да. Даьла духьа хьох яьккхача атта. Даьла духьа лелае, къоа лелае, вӀаштӀехьа Даьла долаш беса. Да, сада яту бо. Кегий нах, бакъдар аьлча, царех ала ловр сона. Уж хӀанз лелаш бола уж кегий нах, дий хьона, герзаш кхаьнна дохкаш лел. Сагаца дов хӀама доацаш вола саго малагӀча гӀулакха леладеш герз хӀама. Из герз кхаьнна аьлча, ше дӀавахача, дий хьона, ше цхьа хӀама хьалдоаккхаш санна хет цунна. Тхьовра боккхийча наха оалар, дий хьона, дина тӀа а хайча, хана герз доагӀаш хилча, кӀезига майра воал из, аьле оалар. Курал чу йоз цунна, аьле оалар. ТӀаккха из майрал, курал дика мичай из. Курал яхар во хӀама я, Абабакара хов из, дийша саг ма вий, цар яхар да хов сона. Из курал йолаш вола саг дика мичав. Цу курала, цу майра ва со яхара, цунах хьахулкхаш довнаш. Ой. Ах бийса яьлча, сайрийна, Ӏуйрийна, сеца, из дов хьаийккхача мешки чу дӀадаха, из гӀулакх дӀадаккха хьожаш, из къахьегаш ма да тхо, бакъдар аьлча. Тхо хургда оаха цига. Хала дале а, халонаш-м, из дов дӀадаьнначул тӀехьагӀа тхона мел хинна йолаш хало вӀалла ца хилча санна дӀа а йоал. Дика хетар хиле цунах. Болх ба-кх цига, ала. Раьза хилва, Тархан, баркал. ХӀанз аз хьоахадаь долаш, хӀанз паргӀато я-кх вайна. ХӀанз Ӏа ма яхар, герз леладе атта да, хьай каьхат хьадаьккха. ТӀаккха хий хӀанз тӀехьа, да, хьоахадеш, дийшача наха хьоахадеш хул-кх, ма ва хӀама хьаде, масала, дов даьнна сага, чов е, цунна зулам де, дӀакъоастаргда вай оалаш нийсву-кх. ХӀанз шоана де дика хов, дагадоагӀаргда, шун даьша дика шуга хьадийца, хьалха хьаькъал царна дӀа-хьа дийсаде хьожар-кх хӀама. Хьожар да. ХӀанз ма ва зулам хьаде, тӀаккха дӀанийсдергда вай оалаш хул. Из мел харц да, из шоайна хов жоп да, Абабакар, Микаил, шо йистхила. Хьалха-м хьона, Тархан, яхаш беса, герз леладар эхь хетар наха. Ший долга дӀахайта эхь хетар. Дош лиху. ХӀанз хьона маьрша денна герзаш а, тӀаккха уж телефонаш киса а ехка, ший хӀама ма иккхинге да, дехьара баш хьада а бийхе, сехьара баш хьадагулбе, харцахьа доладаь хӀамаш да уж. Да, хатар хьахулаш цу сахьате. Харцахьа доладаь хӀамаш да уж. Из сов моаршо хиларо, сов паргӀато хиларо кхестаду из хӀама деррига. Зулам цигара хьадоагӀаш да. Дала вайна юкъера дӀадоаккхалда из. Амин, амин. Ара яхаш беса, из хӀама хана герз хилча, тӀаккха дӀанийсдергда вай хьалха, нийсдале тӀехьа дӀадоаккхаргда яхаш йола хӀама дий, из нийса дац. Из хьадаьчул тӀехьа шоаш фу леладу, царна шоаш дика ховш хьадаьчарна. Бехьа беза бий дӀа а техе, из бий коара арабаккха ца могаш, шу доаккха цу бийна тӀехьа. ДӀарвар орцагӀ воаккхаш, хьалурвар орцагӀ воаккхаш, Ӏоврвар орцагӀ воаккхаш. Из хӀама хьадале, уйла е еза цунна. Хьадаь ваьш, уйла е, Даьллахьа, ер ца деш диташ, дика толам хургба вай, ер хьадеш хургба вай толам аьнна, из весет де. Да, да. Болх беш хилча, из хӀамаш хургдац, из зуламаш. Дукха зуламаш латт вайцига. Ӏаламат ала, дукха, дий хьона, пхьенаш да, дукха зуламаш да, дий хьона, дукха цутоамаш ба. Массадола хӀама мел хулаш дола хӀама, дий хьона, да, дий хьона, баха а бахе, цхьа дохкар эцар, дий. Да. Цу дохкар эцар тӀа гӀолла дӀайихьар, из делёшка йола ма еллинге, дий хьона, из сом эппаз кӀезига зӀамига, дий хьона, ура нийса мишта лу из, зӀамига деташ тота цхьаннахьа, дий хьона. Из сов де. Аха, со, дий хьона, хӀунехь деш хана йистхиннав, со цига дӀавера, хьо цӀагӀа вагӀар, Ӏа хӀунехь де ма де дац, сона ер доагӀар аьле. Цу тӀа гӀолла хьахинна, дий хьона, хӀама мел хулаш дола дов, иштта цу тӀа гӀолла, цу хӀаман тӀа гӀолла да, дий хьона. И дов, и хӀама шоаш далехь, и даьца дагабаьнна, даь-вешийца дагабаьнна, Ӏалам саг волча, дийша саг волча ваха, молла волча ваха дагабаьнна, и базарге дохк тха, и моттиге йохк, малагӀча наькъа чу нийса хургьяр аьнна, из дагабаьнна беш цхьа болх бац. Амма болх хьабу шоайга самовольно. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, тӀаккха, вай фу де деза, вай дийр да, цӀа да деза вай, цунна юха тоха еза вай, аьле. И бий тохаргба вай цунна, и, дий хьона, герз тохаргда вай цунна. Из тӀаккха герз тохача, из герз эггара кхетац дезача кхетий моттиг нийслу. Харцахьа нийслу, гунахь доацачоа нийслу, дий хьона. ТӀаккха цу дош, цу тӀа гӀолла хьахулаш да из зуламаш. Из хиллехь, дий хьона, уйла еш дика хургдар ма дар дийча. Хиллехь уйла еш. Микаил, хӀанз вай программа дӀаерзаеш, хӀанз 2024 шу да-кх вайна дӀадоладенна, хӀаьта ма доладенна дац, хӀанз цхьа даькъе хоза мархий бетта чухь да вай. ХӀанз укх мархий бетта дӀахо оаш бе лаьха болх малагӀа ба, из хьоахаде вайна цох лаьца. Да, укх мархий бетта 4 числа совещани йолаш, дий хьона, вӀашагӀкхийтта, дий хьона, хӀара, дий хьона, района, острый аьлча, острый дов мел дов, дов да острый, ну, дале особый дар цу юкъе выделить даь. Геттара шога долаш хул. Подавать ца деш дола юкъе выделить даь, хӀара района, дий хьона, комиссенга, дий хьона, дӀаенна, дий хьона, задани я. Хьанехка, манехка, манехка наӀара тӀагӀо моттиг я, гӀулакха къахьега, шоаш эшаш вола саг, деза тхо укхазара тхо ӀодоагӀаргда, укхазара эшаш хуле шо ӀодоагӀаргда. Цу гӀулакха орца а даь, Даьла ший да укх мархий бетта, дий хьона, оаш хулаш могаш дола хӀама да а даь, дий хьона, новкъостий дӀадоахаргда вай аьнна, хӀара комисси, Малгобека, Сунжа, Назрана, дий хьона, ЖайрахӀа, массаза комисси хьалхашка оттадаь латт задачи да. Хургдар Даьла воацачоа хац, ну, хьатӀаийца болх ба, ба лаьрхӀа ба, особо острый дар выделить даь. Особо острый аьлча, дӀахо нийса мичад, масса да острый. Дов мел дов, дов острый да, хӀаьта цхьадар цхьа кӀезига кӀом латташ хул. Хьалхара хоадде дезаш хул. Цхьадар срок давности, 50 лет, 60 лет срок давности йолаш да цхьадола делаш. Цу гӀулакха, дий хьона, дӀаенна задани я, цу гӀулакха дӀатӀаийца декхар, из декхар хьалхашка оттадаь, из декхарца, дий хьона, болх беш да тха комисси на сегодняшний день. Аьттув боаккхалба шун. Абабукар, хьо йистхилча баха гӀертар сона, бусалба дина хӀанз вай дов дитар мел маьлехь да, мел деза да, лоаца хьоахадий вайна из? Дино фу йоах цох? Дала мархий бутт Къуръан чу хьоахабаь, Элчано кхаба-кхаба. عليه الصلاة والسلام. Пхе хьона парза, пхе фарза чудоагӀаш цхьа фарз да ер, марха кхабар. Да. 1000 беттал, Лайлатул-Къадр бийса шийна чу йоацача 1000 беттал дика бийса шийна чу йолаш бола бутт ба ер. Иззал Дала берзабаьб ер. ТӀаккха Дала кхоана доагӀача къематдийнахьа кхо хӀама да аьннад, мизане узаргдоацаш, цар маьл совбоаккхаргба Даьла. Царех цаӀ гешт дар да аьннад. ХӀана Дала Къуръан чу йоах: «فمن عفا وأصلح», гешт даь, цо машар бича. Гешт даь, из вӀалла дов ца хинна санна дӀа а даьккха, из цо дича, «فأجره على الله», цун йоал Далла тӀехьа йоах. Дала цун мел йоаллалга адамаш ший хьаькъал дӀакхоачаргдоацаш да. Цу кхаь хӀамах цаӀ из да. ШоллагӀдар сабар да аьннад. Сабар дар да аьннад Дала Къуръан чу: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Дала къематдийнахьа цу сабар даьча наха, сагото бала беча наха, царна тӀехьа сабар даь, Дала фу йоах, пайхамара фу йоах хьажа, дикадар малагӀа да хьажа, цо болх бича, цу сабар тӀехьа, цо сабар дича, цу хӀаман тӀехьа са а теха, Дала хьона ерал боарам бе аьнна бохча, цун хьисап даь варгвоацаш ва Дала йоаллалга цунах. ТӀаккха марха кхабар да аьннад кхоалагӀдар. Из марха хьона Дала хьа мел кхеллача, Дала ибн Адама хьона ший хьаяь Ӏамал шийна лаьрхӀай, марха да аьннад Дала, цун бекхам алалургба аьннад. Цун бекхам АллахӀ ше воацачоа ховш бац. ХӀана аьлча къайла да из, далле тина ма хац, из марха цо кхоаб, кхабац. Уж кхо хӀама да, тӀаккха уж кхо хӀама даьча наха кхоана доагӀача къематдийнахьа кхайкарал хургда, Далла тӀехьа шоай йоал ераш мичаб аьнна. Уж гешт даь нахи, сабар даь нахи, марха кхаьба нах тӀагӀоргба. Дала хьона дӀачубахийта ялсмале, аьнна, Дала ялсмале дӀачубохийтаргба уж. Уж нах ба уж Далла тӀагӀоргбараш. ТӀаккха Даьла Элчанга моллагӀа долаш дола хӀама, из цу чӀир лерхӀа долаш дола хӀама Даьла Элчанна тӀадехьача, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано хьона цӀаккха а оалаш хиннадац гешт де мара. Гешт де оалаш хиннад. Из гешт даь саг Далла гарга даржашка хьа а, возаллинга Дала соввоаккхаш мара гешт дергдац цо, аьннад. Дала Къуръан чу: «وليعفوا وليصفحوا», йоах. Гешт дезаш, вӀаши къинтӀера довлаш. «ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم». Шоана деза деций, йоах, Дала шоашта гешт дар деза деций шоана? Деза да, йоах. Вайна деза да-кх вайна Дала гешт дар. Шоашта Дала гешт дар дезаш хилча, со къахетаме ва шоана, гешт деш ва шоана, йоах Дала. Аз шоашта гешт деш хилча, аз къахетам беш хилча, оаш а вӀаши къахетам бе, вӀаши гешт деш хила, йоах Дала вайга. Веза хинна волча Дала из марха кхабараш, сабар дераш, гешт дераш а, цу кхайкачарна юкъе Дала вай а дохийталда, вай дай, ноаной, вай дезал, пайхамара уммат дохийталда цу юкъе. Амин. Амин. Цхьаькха цхьа дехар дергдар аз нахага. МоллагӀа цхьа хӀама нийсделча, тиша гаргара нах хьатӀабоагӀа, тайпан нах хьатӀабоагӀа, хьатӀабаьхкача, Далла а, пайхамара а хьалхашка ийрча долаш дола хӀама. Далла а, пайхамара а, массанахьа а вайга хьаяхар фуд, дика хӀама де оалаш хилалаш, во хӀама дита оалаш хилалаш яха хӀама дий вайга. ТӀаккха из хӀама кӀомдеш, из хӀама хала деш дола хӀама ца дувцар дехаргдар оаха. Ший хӀама долаш вола саг, ше фу дергда ца ховш хьона, меттара воаккх цар, цхьанне цаӀ яр вокхо вож яхаш. Нийса да. ТӀаккха сага гешт дича, цу сага цунна гешт дича, цун къа а, ший къа а долаш вус из вож вар. Цо цунна гешт даьдар, гешт даь дацар аьнна, къематдийнахьа Дала ший бекхам дӀа а лургба цунна. Бусалба саг вийнача сага Дала пхи хӀаман чӀоагӀо яьй. Цудухьа мишта тайпа дале а, бусалба нах, бусалба нах вежарий ба маьнна, берригаш цхьа уж ма дий вай. Цхьа саг вац вай ГӀалгӀай мехка, вай гаргало лоацаш. Вай вайл хьона вӀаший къахетаме долаш, вӀаший хьона дезаш долаш, вай дӀадахача, вайна цхьаккха хӀама дезацар-кх. Даьла пайхамара яхача наькъа тӀа вай дӀанийсдолча, цхьаккха Ӏаьдало, цхьаккха саго хӀама яхацар вайга. Даьла пайхамара яхар вай дича. Дала нийсдолда вай, Дала иман, товфикъ совдоаккхалда вайна. Амин, амин. Даьла раьза хилва, Абабакр, баркал. Да, Абабакр, хьаалар ма дий хьона чӀоагӀа. Дала дий хьона ше воацачоа йоал, цун бекхам бе ховргдац яхар. Из дага а дийха, Веза хинна вола Даьла духьа хьалха а яьккха, кӀезига дегамаш хьадоасталолда аьнна аргдар аз. Хьадоастаре бакъахьа дар, къинтӀера баргболаш, кӀезига хьакӀаьда долаш дий хьона. Дала хьакӀаьда болба массо а бусалба саг. Амин. Даьла раьза хилва шоана, баркал. Шун болх атта болх бац, хӀана аьлча, тхьовра вай юххьанца дӀадоладенна, вай программа чакхъяларца хьоахадир-кх из, шийна зулам хинна воагӀаш вола сага дӀанаьӀарга даха, цунга дов дита ала, тӀаккха цунна уйла хургья-кх, со волча хьадехкача, эггара хьалха аьнна, цхьацца уйлаш хул-кх, атта болх бац шун бар, Дала аьттув боаккхалба шун цун мехка тӀа дӀадаха, из болх дӀачакхбаккха, хӀаране коа кхача дезаш, кхача тарлуш хало я-кх из. Мича кхоачаш да ховргдац. Мича ца кхоачаш, хьанга ваха веза ховргдолаш моттиг яц, Даьла раьза хилва шоана, Дала аьттув боаккхалба шун, маьрша лелда. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.